Nazarena Vélez, la actriz Nazarena Vélez, la palabra de Nazarena Vélez sobre un posible reencuentro con Hey Mahón estilo rústico y con gran jardín. Así es la mansión de Nazarena Vélez en San Fernando, así fue la repudiable pelea de Nazarena Vélez con Daniel Agostini en Intrusos que pasó a la historia. Nazarena Vélez recordó el día que le secuestró el perro a Daniel Agostini por no dejarla ver a su hijo. Noticias falsos recuerdos, porque son más común de lo que sé. Cree Marie Claire Gwyneth Paltrow acaba de volver a usar su icónico vestido rosa de los Oscar de 1999. Caras aseguran que Celeste Cid está en crisis con Abril Sosa. Parabrisas Niagara Concept, Renault anticipa cómo será la reemplazante de la Oroch. Compartí esta nota. Nazarena Vélez confesó en LAM que el consumo de anfetaminas para el descenso de peso, la llegó a tener un infarto que le dejó una secuela, un soplo en el corazón. El terrible relato de la actriz llamó la atención de los televidentes que hasta el momento no conocían esa parte de su historia. Un soplo en el corazón es el sonido de la sangre que fluye a través del corazón, que puede deberse al esfuerzo normal del corazón al hacer ejercicio o a una válvula del corazón afectada u otra anormalidad. Son sonidos, como silbidos o susurros, producidos por el flujo de sangre acelerado y agitado en el corazón. Estos sonidos pueden escucharse con un estetoscopio. El soplo cardíaco puede tener causas que no se deben a una enfermedad preexistente. Por ejemplo, agitación que tiene como resultado un soplo cardíaco o el engrosamiento de la válvula aórtica que se produce con la edad. En el caso de Nazarena Vélez, fue la secuela que quedó en su corazón luego del infarto por el consumo desmedido de anfetaminas. Ese fue el punto de inflexión que la llevó a cambiar su vida con el fin de resguardar su vida ante todo.